أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьхкина болуш болу ког АллахӀ Дала кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдалар Дала Шен дуьхьа дойла, кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематденахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала вовшах тохийла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай тӀаьхьара догӀуш долуш долу хӀара жайнахь хӀара доӀа, 79-гӀа, 70-гӀа хӀорш цхьа доӀа лара мегар долуш ду. Цхьана доӀан санна вай доьшуш хьадеана ду иза. ДӀадоккху шина доӀанийн деа иза. Иза пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна доьхуш хилла дерг ду хӀара. Сих-сиха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилла долуш долу доӀа иштта пайхамара асхьабаший. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Цул хьалха: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم, хӀай тхо кхоьллина кхобуш кхиош волу тхан Дела, اللهم, я АллахӀ, хӀай тхан Дела, مصرف القلوب, хӀокхо вайна гойтург вай дегнаш АллахӀ Делан карахь хилар. Вай диканиг да АллахӀ Делера вайна аьтто безаш хилар. ХӀунда аьлча Делан Элчано хьадисехь: اللهم أعني على فعل الخيرات, дика хӀуманна дан аьтто бе ахьа шен. أو وفقني إلى فعل الخيرات, дика хӀуманна дан аьтто бе ахьа шен аьлла. И дика хӀума дан АллахӀ Делера аьтто беза вайна, хӀунда аьлча вай дегнаш АллахӀ Делан карахь ду, шен луъучу агӀор хьовзо йиш йолуш. Вай нагахь санна цхьа диканиг хаьржина, диканчун тӀехь дӀадахала лаахь, АллахӀ Дала иза дикачун тӀехь аьтто бийр болуш вай. Иза дикачу агӀор вай дог хьовзор долуш, вай вониг хаьржахь, иза дикачух вай дог дӀадерзор долуш. اللهم يا مصرف القلوب, и дегнаш цхьана метте дуьгуш верг, цхьана метте хьовзош верг, оьрсийн маттахь аьлча, направлять бохург ду-кх иза. صرف قلوبنا على طاعتك. Тхан дегнаш хьайна муьтӀахь хиларе хьовзаде ахь, хьайна муьтӀахь хиларе дига ахь. Вай рузбан денахь даиманна доьшу: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب олий доьху вай. ربنا, хӀай тхан кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела, لا تزغ قلوبنا, тхан дегнаш нийсачун тӀера дӀа ма хьовзаде ахь олий доьхуш ду-кх вай цигахь. ХӀоккхахь Далла муьтӀахь хиларехь совцаде ахь, циге хьажаде ахь шен дог бохуш доьхуш ду вай. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ХӀокху шархь доьшуш хӀокхо хӀара хьадис вайна боккха болхий, кхераме хӀума дуьйцуш ду боху хӀокхо. وهو, хӀун ду иза аьлча, أن الله جل قدره هو الذي يتولى قلوب العباد بنفسه. Ай, Делан лай вай массерий дегнаш Делан карахь хиларрий, шен лууче и цо уьш хьовзош хиларрий. Шен хьикмате, шен лааме хьаьжжина ду иза, делахь а вай цхьа кхетам хила беза цхьана хӀуманна тӀехь. АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хиларх терра, АллахӀ Дела массо а хӀуманна дола деш хьош хиларх терра, АллахӀ Дела цӀерашех Ал-Ӏадил аьлла цӀе ю, нийсо еш верг ву иза. Вай цхьайолу меттигашкахь «يضل من يشاء ويهدي من يشاء» бохуш долуш долу аяташ деш, шен луъург тилво, шен луъург нисво бохург, иша усул фикъхӀ Ӏилман тӀедевлча, аят муджмала олу царах, ай чулацам болуш аяташ олу царах. Делахь Къуръан тӀехь муфассал дерг ду, муджмал дерг ду. Муфассал даста а дестина хьуна билгалдаьккхинарг ду, муджмал хьуна чулацам болуш аьлларг ду. И чулацам болуш аьлла долуш долу аят делахь, я хьадис делахь, догӀигехь даста а дестина аьлча дахьа деза вай иза. ТӀаккха кхетам хуьлу вай. Къуръан хуьлийла иза, я хьадис хуьлийла иза, вахьдатул вахьида олу цунах. Цхьа единое целое ю-кх оьрсийн маттара аьлча. До цхьанна и сонера хьа а эцна хӀума, иштта боху Дала, я иштта боху Делан Элчано бохуш вай дийцича, вай цунах нийса ца кхетарло. Кхечу сонехь хьа, ицу хьокъехь Дала кхин хӀун аьлла те аьлла, уьш вовшах тоха деза вай. Уьш вовшах тоьхча цхьа кхачам болуш цуьнан маьӀна хьадолу дера. Цу кеппара АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, «Инна Аллаха ла яхӀдил къавмал фасикъин» аьлча, и фесикъ нах, и Ӏеса нах, и шен тилар харжа а хаьржина, и Дела реза воцуш болуш болу некъ харжа а хаьржина, цу тӀехь дӀабаха гӀерташ болуш болу, и царна уьш ца нисбо ша бохуш хилча, нийса цуьнан дуьхьал догӀуш дерг, и ийман а хаьржина, и Дела реза хиларе кхача гӀертачун нисво ша бохург ма хуьлий и тӀаккха. Цундела вай хаьржинчунна тӀехь АллахӀ Дала аьтто бо, и дегнаш цу агӀор хьовсадо вай. Бохург ду иза: «اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك», аьлча. Иштта: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، أو ثبت قلوبنا على دينك», вай долуш аьлларг ду хӀара. Пайхамар даимана дукха доьхуш хиллачарах дерг ду хӀара: «اللهم يا مقلب القلوب», хӀай, дегнаш хьан луъучу агӀор хьийзош волуш волу Дела, сан дог хӀокху динехь сацаде ахь аьлла. Анас бин Малика дуьйцу: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فقلت: يا رسول الله». И Делан Элчано дукха олуш шена хезча, Анас боху, ша пайхамаре элира-кх боху: «آمنا بك», хьоьца ийман диллина оха, «وبما جئت به», ахь деанчух теша а тешна, цунна тӀаьхьа дозуш ду тхо. «فهل تخاف علينا؟» Кхоьру хьо тхо дегнаш галдевлла, тхо нийса новкъа тӀе дӀадовларна кхоьру хьо аьлча, «نعم», аьлла-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إن القلوب بين أصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء», аьлла. Ай, АллахӀ Делан карахь ду и дегнаш, и ша, «سمي القلب لتقلبه», олу, къалб бохуш дерг дог ду. Дог хӀунда аьлла цунах? Ша къалб бохуш долу дош Ӏарбийн маттахь хьийзар ду, хьовзар ду. И дог иштта цхьана меттехь лаьтташ доцуш дера аьлла ду иза. Хийцалуш долу дера, ойланаш хийцало. Цундела и дегнаш, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, иза нийса тӀехь латтадеара доьхуш хилла. Иштта Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, массо а белха тӀехь, массо а белха тӀехь сацаде ахь, ай, Дела реза волуш белха тӀехь сацаде ахь цара дог олий, кхечу кепара аьлла ду хӀара доӀа. وفي حديث عائشة, Ӏайшас дийцина хьадисехь ду хӀара доӀа дуьйцучу хенахь боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, أنها قالت, цо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, إنك تكثر أن تدعو بهذا الدعاء». Анас бин Малика хаьттина санна, Ӏайшас хаьттина-кх, ахь хӀара доӀа дукха до-кх аьлла. فقال: «إن قلب الآدمي بين أصبعين من أصابع الله، فإذا شاء أزاغه، وإذا شاء أقامه». «فإذا شاء أزاغه» бохуш дерг вай хьалхо аьлла долу «يضل من يشاء», шена луъург тилало бохург ду. «وإذا شاء أقامه» бохург «يهدي من يشاء» бохучух тера ду. Делахь вай цуьнан маьӀна деккхара, хӀокху меттехь муджмал, цхьа чулацам болуш аьлларг догехь даста а дестина аьллачух ду иза. И зайгӀа езаш верг цу тӀехь АллахӀ Дала галдоккхур долуш, и икъамат нийсо езаш верг, иза цу тӀехь АллахӀ Дала аьтто бийр болуш аьлла. «وقوله إن قلوب» бохуш дерг, дегнаш аьлла, «تعليل لسبب دعوته، وهي أن قلوب العباد بين إصبعين من أصابعه». Ай, и «قلوب» алар хӀокхахь, вай хӀара Деле дехар бахьанаш, къалб бохуш долу дош, на самом Къуръан тӀехь дукха хьехийна ду. Дегнаш ши сифаташ Къуръан тӀехь дукха дийцина ду. «قلب مطمئن», мелла синтеме паргӀат долуш долу дог. «قلب وجل», Делах кхоьруш долуш долу дог. «قلب قاس», шога долуш долу, къоршаме долуш долу дог. Уьш хьелаш дийца, къоршаме маца хуьлу иза, шога маца хуьлу иза аьлча, хьо АллахӀ Далла Ӏеса хилча хуьлу иза. КӀеди, синтеми, паргӀата мацалла хуьлу аьлча, хьо АллахӀ Дела реза вахийтича хуьлу иза. Кханалерчу къематдийнахь вайна пайда бийр берг хӀун ду аьлча, لا ينفع مال ولا بنون, я доьзало, я бахамо пайда бийр бац цунна кханалерчу къематдийнахь Дала хьалха хиъча, إلا من أتى الله بقلب سليم аьлла. АллахӀ Дала хьалха салим долуш долу дог царна. Салим бохуш долу дог могуш дог ду иза, цӀена дог ду иза, стенах цӀена ду иза аьлча, нахаца йолуш долу хьагӀнах цӀена ду иза, бусулба нах ца безарх цӀена ду иза. Ай, массо а Дела реза воцучу хӀуманах цӀена долуш долу дог къалбун салим ду. Иштта дегца вай Далла хьалха кханалерчу къематдийнахь хӀиттахь, вайна цунах пайда хир бу. АллахӀ Дала вайх къинхетам бан бахьанаш бахьана хир ду. Цундела иза дог экан хӀума ю, дог лардан деза вай. Деле сих-сиха деха деза вай: «Я АллахӀ, сан дог хьо реза волчунна тӀехь сацаде ахь, хӀокху динехь сацаде ахь, нийсачу новкъа тӀехь сацаде ахь, гал ма даккха ахь», бохуш, АллахӀ Деле деха дезаш ду вай, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна Ӏамадарра. АллахӀ Дала ша реза волчунна тӀехь вай дегнаш сацадойла. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла дона.